Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Kak. Baiklah Kak, pada pertemuan kali ini saya akan melakukan penyuluhan tentang pemberian pendidikan kesehatan yaitu terapi uap air panas untuk menegakkan tenggorokan dan memperlancar aliran pernapasan pada anak yang mengalami batuk pilek ya Kak. Bagaimana kalau kita berbincang-bincang selama 15 menit ya Kak? Baiklah, saya akan menjelaskan apa itu batuk pilek. Sebelumnya Kakak tahu apa itu batuk pilek Kak? Batuk yang disertai asma. Oh ya, bagus ya Kakak tahu itu apa batuk pilek. Baiklah, di sini saya akan memperjelas lagi apa itu batuk pilek. Batuk pilek itu disebut juga dengan common cold yang dikenal juga dengan sebagai selesma. Merupakan infeksi virus ringan pada saluran pernafasan bagian atas, yaitu pada hidung dan tenggorokan. Infeksi virus ini menyebabkan batuk pilek dapat menyebar secara langsung lewat percikan lendir dari saluran pernafasan penderita ataupun secara tidak langsung melalui tangan. Selanjutnya penyebab dari batuk pilek itu Kakak tahu Kak? Tidak, Kak. Oh tidak, baik Kak. Di sini saya akan menjelaskan penyebab dari batuk pilek ini. Yang pertama itu human rhinovirus, yaitu kelompok virus yang paling banyak menyebabkan batuk pilek. Adapun kelompok-kelompok penyebab virus lainnya yaitu virus coronavirus, adenovirus, human parainfluenza virus. Virus ini masuk ke tubuh manusia melalui hidung atau mulut atau bahkan mata sebelum menimbulkan gejala. Virus bisa masuk ke dalam tubuh ketika tanpa sengaja menghirup percikan liur penderita batuk pilek. Virus bisa masuk ketika tanpa sengaja menghirup percikan tersebut dan yang disemburkan ke udara melalui bersin atau batuk. Selain itu, virus juga bisa masuk ketika seseorang menyentuh permukaan benda yang telah terkontaminasi oleh percikan liur orang yang menderita batuk pilek. Selanjutnya Kak, tanda dan gejala. Sebelumnya Kakak tahu tanda dan gejala batuk pilek? Bersin-bersin, Apalagi Kak? hidung tersumbat. Ya bagus ya Kak. Kakak sudah tahu tanda dan gejalanya. Di sini saya akan memperjelas kembali. Tanda dan gejalanya yaitu bersin-bersin, hidung tersumbat, merasa tidak enak badan atau pegal-pegal, suara serak, tenggorokan gatal atau nyeri tenggorokan, sakit kepala, bisa terjadi demam, mata berair, berkurangnya daya penciuman dan pengecupan. Selanjutnya adanya nyeri pada telinga dan tanggapannya hilang nafsu makan. Di sini adapun komplikasi dari batuk pilek ini yaitu pertama serangan asma, sinusitis, bronkitis, pneumonia dan infeksi telinga bagian tengah. Di sini saya akan menjelaskan pengobatan batuk pilek di rumah ya Kak. Sebelumnya Kakak tahu bagaimana cara pengobatan batuk pilek di rumah Kak? Tahu, Coba sebutkan Kak. seperti dengan mengoleskan balsam, Ya, apa lagi Kak? mengkonsumsi pakan yang mengandung mentol. Oh ya bagus ya Kak. Kakak sudah tahu, tapi di sini saya akan menjelaskan kembali. Yang pertama betul mengoleskan balsam, yang kedua mengkonsumsi permen yang mengandung mentol dan berkumur-kumur dengan air garam. Selanjutnya mengkonsumsi suplemen zinc dan vitamin C. Selanjutnya mengkonsumsi obat yang bisa dibeli bebas di apotek. Dan adapun saran jika anak terlalu lama menderita batuk pilek, adapun saran untuk menemui dokter yang pertamanya itu jika gejala batuk pilek sudah berlangsung lebih dari 3 minggu, tingkat keparahan gejala pilek ini terus meningkat, anak merasakan nyeri hebat pada tenggorokan.
Selanjutnya, anak merasakan nyeri parah pada telinga, anak terlihat kesulitan dalam bernafas. Selanjutnya, anak merasakan nyeri pada dada atau terdapat darah pada lendir yang keluar saat batuk tersebut. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan terapi komplementer yang dapat saya berikan, yaitu terapi uap air hangat. Sebelumnya kakak pernah melakukan terapi uap air hangat ini, Kak? Tidak. Oh, tidak ya, Kak. Baiklah, saya akan menjelaskan bagaimana caranya ya, Kak. Di sini ada alat dan bahan-bahannya seperti air hangat, di dalam tempatnya ada handuk kecil dan singlet. Caranya itu rebus air sampai mendidih secukupnya, kira-kira 2 atau 3 gelas. Selanjutnya masukkan air hangat tersebut ke dalam mangkok kecil, lalu tutup dengan handuk tipis atau singlet anak. Setelah itu biarkan anak menghirup uap selama 15 menit, yang mana tujuannya agar untuk memperlancar aliran pernafasan anak yang tersumbat akibat lendir ya, Kak. Baiklah, Kak, sampai di situ Kak paham dengan yang saya jelaskan tadi, Kak? Paham. Baiklah, Kak, di sini saya akan mengevaluasi kembali tentang yang kita jelaskan tadi. Apakah Kak masih ingat, Kak, apa itu batuk pilek? Masih. Coba sebutkan, Kak. Batuk pilek yang dikenal juga dengan selesma adalah infeksi virus ringan pada saluran pernafasan bagian atas, yaitu hidung dan tenggorokan. Oh, bagus ya, Kak. Kak sudah mengingat, sudah tahu apa itu batuk pilek. Selanjutnya tanda dan gejalanya Kakak bisa menyebutkan kembali, Kak? Bisa. Coba sebutkan, Yang Kak. pertama itu ada bersin-bersin, hidung tersumbat, merasa tidak enak badan atau pegal-pegal, suara serak, tenggorokan gatal, sakit kepala, demam, mata berair, berkurangnya daya penciuman dan pengucapan, merasa ada tekanan pada wajah, nyeri telinga, hilang nafsu makan. Oh, ya, bagus. Kakak sudah memahami tanda dan gejala dari batuk pilek itu ya, Kak. Tentang terapi komplementer yang saya jelaskan tadi, Kakak masih ingat, Kak? Itu terapi uap air hangat. Masih. Coba Kak sebutkan bagaimana cara menggunakannya, Kak. Caranya dengan merebus air sampai mendidih, masukkan air hangat ke dalam mangkok kecil, lalu tutup dengan handuk tipis atau singlet anak. Biarkan anak menghirup uap selama 15 menit. Oh iya, bagus ya, Kak. Kakak sudah tahu bagaimana cara terapi komplementer, itu terapi uap air hangat yang saya berikan. Baiklah, jika besok anak kakak mengalami selesma lagi, kakak bisa mempraktekannya langsung ya, Kak. Terima kasih kerjasamanya, Kak.